Үтүө күнүнэн барыс биэриини сэҥээрэн көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриигэ Горнайтан Арсена Сивцева үлэлиибин. Биһиги бүгүн Бэрдьигэстээх нэһилиэнньэтин минньигэс бурдук аһынан хааччыйар Диана Алексееваны кытары билсиһиэхпит. Кини манна Южнай атыы-эргиэн киинигэр бэйэтин киоскатынарынан үлэлэтэр. Диана, здорово. Здорово. Эн бу бэйэҥ минньигэс ыстаргын атыылыр үчүгэй баҕайы миэстэлээххин дии, киоскалааххын. Бу мантыйгын хаһан хайдах арыммыккыный? Биһи былырыын сайын токуйдаан көрөн бараммыт, маҕаһыын иһигэр аренда быдан барыстаах буолуо дии санааммыт, начальствоттан көрдөһөн ыйыталаһан миэстэ таһааттаран сайын уже оҥорон биэрбиттэрэ. Онтон августка ортотугар игин уже киириэххитин сөптөн буолбута. Ону биһиэнэ хаһан даҕаны бэлэмнэнэн иин буолбакка олох түргэн мааз спонтаннай баайтык буоларын түргэн баайтык үс күн иһинэн бартын аҕалан туруоран сууйан тараан уже өйүнүгэр бартын арыйан турардаахпыт. Оннук эбит. Олус түргэнник оччоҕуна арынныгыт. Чэ бу көрөрбүт курдук атыыга тортарыҥ бааллар эбит. Уонна ону таһынан өссө тугуҥ ороҕунуй? Бу мантан даһына порционнай десерттэр баар буолаллар, торт арааһа, половинкалар, тон туох аадьы үөрэнэ-үөрэнэбит, элбэтэн иһэбит ассортимеммытын. Онтон сайынын хайыыбыт сайынын саамай клубника сезон кэмигэр биһиги маннык свит стаканчик диэн токкуйдаабыппыт. Соктаах уонна үрдүтүгэр клубникалаах, голубикалаах, бананнаах игин ону үрдүтүнэн бартын сакалаатынан хайааммыт атыылааппыт. Дьон төһө ылар этэй антыйдаргытын? Дьэ, хайын олох ынырык улахан ажиотаж буолбута, олох күҥҥэ хаһы даҕаны ылар этилэр. Клубникабыт олох сразу күнүнэн бүтэ турар этэ. Олох күҥҥэ иккитэ-үстэ клубника хакаастыыр этибит куораттан. Үчүгэй Онтон бу билигин холбура тортарыҥ төһө часто аҕалаҕыный? Төһө түргэнник бүтэллэрий, дьон төһө ыларый? Оттон туоҕуттан тутулуктаах эмиэ хайдах барарыттан, сезоннаһыттан, туох бырааһынньыктар күннэриттэн игин тутулуктаах. Ону хороҕун бэйэбэр заказ курдук биэрэллэр. Заказтаабыттарын кэнниттэн бэйэм доставкалыыбын, онтон хороҕун мантан кэлэн ылын диэн көрдөһөммүн бэлэм кэлэн ылаллар бэлэми көрөннөр хайдах киэргэтиилээҕин. Эн бу киэргэтитигэр в основном туохтары эмиэ клубникалары шоколад туттаҕын быһалаах дии. Бу холобура шоколадкын боростуой маҕаһыынтан ылаҥҥын туттаҕын дуу, эбэтэр туоҕа эмитэ маннык специально атын шоколад буолар дуу? Шоколадпыт эмиэ манна туох буолар, премиальный бельгийский шоколад буолар. Боростуойу туттубаппыт, туохпутугар клубникабытыгар эмиэ маннык специально туохтаах диэн туттабыт. Онно бу киоскаҕа именно фишкатын диэн токкуйдаабытым олох постоянно сибиэһэй ягодалаах буоларын гына дьоннор иһин биир кэлэн сибиэһэйи көрөн, отоннору, дьиҥнэри көрөн хайа олох ымсыыраннар ылаллар. Оттон сибиэһэй диэбиккэ дылы хас күн мантыйдарыҥ бу тордуҥ туруон сөбүй? Ирдэбилинэн хэтте 12 чаас тураллар маҕаһыҥҥа. Эрээри ол понедельник, среда, пятница аҕалабыт, толоробут киоскабытын. Онно иккис күнүгэр барбата даҕаны уже социальнай ситиминэн биһи оонньотон, атыылаан, тарҕатан түргэн баайдык бүтэрэбит. Онтон бу көрөрүм курдук атыыһыттаах эбиккин. Бэйэҥ холобура астыыр кэмҥэр эн бэйэҥ манна турбаххын. Аха. Дьоннору Аха, икки үлэһит кыргыттардаахпын. Бэйэлэрэ график оҥостоннор, кэпсэтэннэр бэйэлэрэ таххан тураллар. Сарсыарда уонтан киэһэ сэттэ чааска дылы Онтон бу атыыга турартан ураты эн бэйэҥ эмиэ улахан көрүҥнээх тортары на заказ ылаҕын дуо? Аха, социальнай ситимнэринэн заказ ылан ылан оҥорон доставкалыыбын бэйэм. Ону билигин көрө барыахпытын сөп. Чоҕуна, бараммыт көрөххө. Чэ, Диана, билигин биһиэхэ туордун хайдах киэргэтэрин көрдөрүөҕэ уонна оттон бэйэҥ тускунан, дьиэ кэргэниҥ туһунан ол бириэмэҕэ кэпсээрэ. Бэйэм үс оҕолоохпун, кэргэннээхпин уонна үс оҕолоохпун. Улахан уолум аҕыс саастаах, иккис кылааска үөрэнэр уонна кыргыттарым. Биир саастыылаахтар почти сылла сыллатааҕылар. Туох хүрбэ уонна хүрбэ биир сыллааҕылар дьыссаакка кырачаанымы уһуйааҥҥа сылдьаллар. Онтон эн бэйэҥ туорт оҥоруутунан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Бэйэм туорт оҥоруутун 2016 сыллаахха оскуоланы бүтэрэрбэр интэриэһиргээбитим. Онно ровно атын манна Горнай улууһугар Бэрдьистээххэ даҕаны уопсайынан туорт оҥоруута улаханнык сайдыбакка турар этэ. Ол бириэмэҕэ манна биир үөрэтэр кыыс баар этэ. Ол онно ровно сайыныгар ровно банкет кэнниттэн мастер-класс ыытыам диэн таһаарбыт этэ. Ону олох көрдөһөн ааттаһан дьоммуттан миэхэ выпускнойга маннык подарок оҥоруоххутун наада эбит диэммин көрдөһөммүн ол мастер-класска сылдьыбытым. Ырааттаҕа диэттэн оскуоланы бүтэрбитим. Аха, онтон оскуоланы бүтэрбитим ыраатан бастаан ол үөрэнэн бараммын дьиэтээҕилэрбэр торт оҥорор этим, онтон уже үөрэҕим бириэмэтэ кэлэн сентябрьга үөрэхпэр барбытым. Бэйэҥ ол аата туох үөрэхтээххиний? Бэйэм бухгалтер. Ол эрэн бу тордунан дьарыктанаргын ордордуҥ. Аха. Онтон үөрэнэ сылдьан өрөбүллэргэ кэлэммин дьиэбэр торт оҥорооччубун эмиэ туохтарга төрөөбүт күннэргэ чугас дьоннорбор. Онтон уже үөрэхпин бүтэрэн кэлэммин тугу дьарыгырарбын билбэт этим. Идэбинэн үлэлии сатаабытым. Олох наһаа сэргээбэтэҕим, биир сиргэ олорор не мое эбит дии санаабытым. Онтон туох диэн буолбута. Мин торт оҥорон көрөбүн даа диэн хайаабытым. Дьоммун кытта олорон эрэммин, мин торт оҥорон көрүөм диэммин предложение курдук эппитим дьоннорбор. Ону ийэлээх аҕам наһаа үчүгэйдик поддержкалаан, сразу куораттан баран сыыр, сливки игин ылан аҕалан биэрбиттэрэ сразу. Аны чэ хайдах хатыырбынан дьэ бастаан медовый эрэ торты хатыыр этим. И то били интернеттен көрбүт туохпунан. Аны ол эрдэ сыана өссө чэпчэки этэ. Биир киилэтэ 8 мөһөөх, 9 мөһөөх, 2 мөһөөх игин. Ол бириэмэҕэ астаан хаҕалаабытым уонна эмиэ туоҕунан социальнай ситиминэн эмиэ онньотор этим. Онтон эмиэ туох тохтуу сылдьыбытым, өр баайы тохтооһуннардаахпын. 16 сылтан бу 46 сылга дылы элбэхтэ тохтоотум быһылаах. Ол тохтообут бириэмэм туох оҕолонуум, оҕолонон олорор кэмиим, оттон бастакы иккис оҕобор инник этэ. Онтон үһүс оҕобор олох беременнэй да буоллум биир астыыр этим уже. Онтон холобура ити бастакы үөрэҕим оскуола кэнниттэн диэтиҥ дии, ол кэнниттэн эмиэ үөрэхтэргэ сылдьыбытыҥ буолуо дии. Бу торт оҥорор үөрэхтэргэ мастер-класстары. Аа, мастер-класстары аһаа уонаҕас сыллаахтан 18 сыллаахха үөрэнэн хаҕалаабытым араас мастер-класстарга бастаан торт арааһын оҥорут оттон медовай оҥорор этим диэтим дии бастаан онтон уже атын торттар эмиэ оҥоруохпун баҕарар эбиппин бу красный бархат шоколадный индиан торттар бааллар эбит диэн билэммин эмиэ социальный ситиминэн үөрэммитим Оччоҕуна оҕолордоох буолан билигин эн бу красный бархат астыыбын диэтин медовай уонна өссө билигин арааһа барыта элбэх эмиэ барыта туоҕунан интернетынан доступнай рецепттары буллум даҕаны астаан көрөбүн или эти мастер-класстары тылаһабын билигин оҕолорум улаатаннар бэйэм даҕаны мастер-класстары тиийэн кэрийэбин билигин медовай шоколаднай красный бархат бисквитнай уонна араас начинкалардаах торттар сникерс карамеллаах красный бархат игин диэби курдук элбэх Онтон эн бэйэҥ эмиэ мастер-класстары ыытаҕын быһалаах дии? Бэйэм мастер-класстары кыракый оҕолорго диэн ыытан саҕалаабытым ааспыт сылтан. Каникул бириэмэтигэр оҕолор дьарыктара суох эбит диэн кэтээн көрөммүн бу оҕолору аралдьытыахха баар эбит. Бэйэм оҕолорум эмиэ даҕаны кыралара бэт этэ буоллаҕа дии, олору үөрэттэ буоллаҕым дии. Ол иһин бу мастер-классы даҕаны эрдэттэн ыыталаһаллар этэ. Дэриэбинэттэн кэлэн дьон интэриэһиргиир, дэриэбинэттэн да кэлэн үөрэниэхтэрин баҕараллар, улахан дьоннорго оҥороҕун да диэн ыйыталаһаллар. Ону мин пока улахан дьоннору кытта улахан туоҕум сибээһим хатаныа суоҕа диэн мин кыракый оҕолору үөрэтэргэ түргэн капкейк, трайфл игин оҥорорго үөрэтэн хаҕалаабытым. Үс кыра оҕолоох эбиккин дии. Уоннаттан хайдах оччоҕуна бардын бу дьиэрэлиигини туорт оҥороһуҥу, дьиэ-уот эмиэ оттон үлэтэ эмиэ баар буоллаҕа дии. Ону көмөлөһөөччүлээххин дуу, эбэтэр бардын бэйэҥ оҥороҕун дуу? Оттон маҕаһыыҥҥа үлэһиттэрдээх буолан, туох кэргэним эмиэ көмөлөһөр. Билигин буоллаҕына торт астыырбар буолбакка эрээри оҕолору көрөргө, таһарга, детсадка дьэргэ, оскуолаттан аҕаларга гин диэбит курдук көмөлөһөр. Бэйэтэ үлэлиир. Сарсыардаттан киэһэҥҥэ дылы ол иһин бэйэм били сарсыардаттан почти киэһэҥҥэ дылы оҕолору дьыссааттан ылыахпар дылы бириэмэлээх курдукпун. Ол бириэмэҕэ торт оҥоробун. Онтон арай бырааһынньыктарга гин олох элбэх торт оҥоруохха наада буоллаҕына балтым баар. Балтыбын кытта бииргэ арыммыппыт бастаан киосканы. Аха, балтыбын олох хаайан тураммын үөрэппитим диэххэ билигин да эптээҕэр үчүгэйдик астыыр даже бэйэтэ даҕаны кондитерскай оҥоруох курдук киһи эрээри айы ыарахан ыарахан хоох диир олох сөбүлэспэт уонна оттон олох улахан бырааһынньык буолаары гыннаҕына хаҥа дьыл игин бириэмэлэригэр дьүөгэлэрдээхпин эмиэ үөрэппит. Анныгы барыларын оччоҕуна бэйэҥ аттыгар баар дьону үөрэтэ сылдьаҕын. Аха. Оттон мин бэлиэтээн көрбүтүм диэн, эн бу улахан бырааһынньыктарга улахан тортары эмиэ оҥорон баһылаах дии. Оҥорон аһаа туохха эмиэ мастер-класска үөрэнэммин именно олох били эрээри манна Горнай улууһугар оннук улахан тэрээһиннэр аҕыйахтар. Вайбалар игин диэн аҕыйахтар. Чэ юбилейдар игин бааллар. Онно специально олох ярусниктарга диэммин үөрэммитим. Эмиэ мастер-класска улахан тортары хайдах хомуйарга, хайдах сабарга, олох өр турарын гына игин диэбит курдук. Онно эмиэ туспа ньыма наада эбит. Туспа ньыма наада эбит Онтон бу тортаргын оҥороргор туох-туох этэриллээххиний? Тугунан туһанаҕыный? Тортарбын оҥорорбор билигин сыалай икки духовкалаахпын, биир конвектоматтаахпын, улахан маннык цехтарга үлэлиир духовка диэн именно сыалай үс витриннай холодильниктаахпыт ити хороҕо киоскаҕа турар южнайга улахан миксердаахпыт ото араас тугу бартын наадалааҕы бартын ылаһатаабыппыт 2019 сыллаахха көмө баар этэ ровно хаҥа билбиппит онно социальный контракт диэн баар эбит диэн ол онно дөкүмүөн хомуйсан Ровно пандемия кэмигэр түбэһэн, онлайн защиталаан, онлайн маннык дөкүмүөннэрбин биэрэммин, туох эппиэт эрэ күүтэ сылдьыбыппыт. Онно хата туоҕун суумматын, аҥарын көрөннөр биһиэхэ ол онтон аҕалаабыппыт. Ол бириэмэҕэ мин дьиэбэр астыыр этим. Именно домашняй кондитерскай диэммин көмө ылбытым. Онтон улаатыахпын баҕарбытым, хайдах эрэ дьиэттэн уже көһүөххэ наада эбит диэммин туохха эмиэ социальнай контракка биэс сыл буолан баран дуу, үс сыл дуу буолан баран эмиэ кыттыахха сөп диэбиттэрэ. Ровно баран консультациялаһан хайаан билсибитим. Мин улаатыахпын баҕарабын диэн биллэрбиппэр бу маннык кыттыаххын сөп эбит өссө диэбиттэрэ. Дьэ онно защиталаан, хайаан барытын көрдөрөн, именно манныгы оҥоробут игин диэн туох полный сумматын ылбыппыт уонна ол онно биһи ол туохпутун оборудованиебытын ылбыппыт. Онтон өссө эбии дьарыктаах буолуу киинэ эмиэ оннук же көрөр этэ. Туохха бу именно ИПГ турдаххына диэн туохха өссө сумма көрөбүт диэбиттэрэ. Онно оттон туох баар барытыгар кытта хатаабыппыт. Онтон өссө эбии молодой предприниматель диэн баарын билэммит онно эмиэ кыттыбыппыт диэбит курдук. Эн балачча суумма хомуллан оттон те туохтарбыт сыаналаах оҕустар эмиэ даҕаны оборудованиебыт, холодильникпыт игин олох сыаналаахтар. Ол иһин онно бартыгар кыттаммыт, киирсэммит, хайааммыт олох туруорсаммыт ылбыппыт диэххэ. Көмө баара лаппа элбэҕи быһаарбыт эбит. Аха, оттон оннугата суох көмөтө суох билигин туох туох буолуо этэ, дьиэбэр олорон астыам этэ. Чэ бу наһаа кырыһыбай торт таххан эрэр, оннуттан хитэри киэргэтиэххэ. Уонна эн бу минньигэс диэн ааккын хантан кэлбитэй? Бастаан торт оҥорон саҕалыырбар уонаҕыс сыллаахха этэ дии, уонаҕыс сыллаахха туох эмит диэн ааттаныахпын наада мин эмиэ диэн били фамилиябыттан ааппыттан хайдах даҕаны аат таххыбат этэ. Үчүгэй бааты бары ааттанан киирэн барбыттара, ону таккуйдуубун буллаҕа дии. Туох диэххэ сөбүй диибин ону. Эчэ туох диэххэ сөп Sweet cakes диэххэ сөп дии диибин ону эчэ аны наһаа омуктуу буолан хаалар дии хайдах эрэ инди олох ынырык элбэх сладкай иин диэхпин сөп буо инди диибин толкуйдаабытым онтон тоҕо мин сахалыы ааттаммаппыный тоҕо эми обязательно нууччалыы омуктуу буолуохтааҕый диэммин атын минньигэс диэн тыл баар дии үчүгэй баҕайы дии санаабыппыт онтон ол 2016 сыллаахтан ол уже ааппын илдьэ сылдьабын оннук уже туохха НТО программаҕа киирсэммит, сир ыламмыт, туох туспа киоска туттубуппут уонна ол оннукабытын эмиэ минньигэс диэн ааттаабыппыт. Онтон оннук көһө сылдьаммыт минньигэс ааппытын соһо сылдьабыт. Онтон бу үчүгэй баай эмиэ логотиптаахын дии бу манна бэйэҥ тураҕын да бу торта? Аха, бу хаамай бастакы оҥорбут тортум хаартыската диэбит курдук бу балтым төрөөбүт күнүгэр оҥорор этим. Аны киниэнэ куруук хайын буолар буллаа дии. Дьигинэ хаамай сайын хаамай ыарахан торт оҥорорго итии буолан игин биһиэхэ онно ол бириэмэҕэ кондиционер кондиционер диэн пока кэлэ илик этэ. Баҕар мин хайдылаах дьоннорго кэлбитим ол биһиэхэ уоҕа да. Аны итии баай күҥҥэ олох кремым улла уулла ин барахсан мас ылан туох сырно-сливочнай кремын ылан мастиганнан хыбаа испитим игин диэбит курдук ону мастикам уллан киирэн барбытыр ытааһыннаах соҥооһуннаах игин чэ маннык түһэр диэн ровно маннык картинка оҥоробун диэн биллэри таһаарбыттарыта ол же киэһэ ону ой маны оҥотторон көрүөххэ диэн баран бу маны олох архивтан таһааран булан ылан миэхэ маннык логотип наада бит үчүгэй баайы дии санааммыт. Оччоҕуна бу бастакы тордуҥ бэлиэтэ. Бастакы тордум бэлиэтэ буолар аха. Почти что заказ диэххэ. Дьэ бу тортпут наһаа үчүгэй көрүҥнэннэ. Оттон оҕолорун холобура кыракый буоланнар эйиэхэ торт оҥороргор мэһэй-таһай буолбаттар дуо эбэтэр төптөрүтүн көмөлөһөллөр дуу, бу холобура маннык тортаргын көрөннөр, оҥороргун көрөннөр ымсыырбаттар да, былдьаспаттар да? Эрдэ олох былдьаһан бөҕө этилэр. Билигин буллаҕына наһаа оннук хайаабаттар. Мама заказ оҥорор, хайыыр диэннэр туттуналлар. Оттон ол элбэх торт оҥорор өйдүүр буолбуттар аһаа. Онтон билигин буллаҕына туох ол элбэх заказ оҥорор буоллахпына дьэ туох түүннэри астыыр буоллаҕым дии. Онтон аҕыйах заказ буоллаҕына десятка оскуолаҕа сылдьар бириэмэлэригэр били бартын бэлэмнээн кэбиһэбин. Оччоҕуна кинилэр били ол туорту көрбөттөр даҕаны диэбиккэ дылы успейдаан. Эрдэ олох бисквиттарбын барытын сииллэр этэ, олох медовай коржиктарбын олох барытын эмиэ сиэн кэбиһэллэр этэ. Били барытын бэлэмнээбитин түүнү быһа кыһаллыбытын туох да суох буолан хаалар буоллаҕа дьонно эмиэ кыһыылаах буолар этэ, конечно, мөҕүллэллэр игин этэ. Антон билигин олох били киоскалаах иин буолан барта били про запас буһарыллар эмиэ. Олох заготовканан үлэлиибит. Ол иһин элбэх сиэтэхтэринэ даҕаны уже простительнай диэбит курдук. Онтон бу дьиэлээхтэргэр төһө элбэхтэ маннык күндүлүүгүнүй бэйэҥ астаргына? Ой, торту улаханнык бэйэбит сиэбэппит. Наһаа перейе илигин буотах. Туох бэйэм оҕолорго улаханнык минньигэс биэрбэхэ буола сатыыбын. Онтон билигин араас минньигэстэрдии эмиэ даҕаны куттанабын эмиэ даҕаны били домашний ас ордук диэммин наһаа сладкай буолбакка минньигэс буотах астары астаан биэрэ сатыыбын. Онтон уонна хороҕор били бисквит ордуктара, шапочкалара гин хаалар буоллаҕына ону били ыланнар бэйэлэрэ иһииллэр. Билэллэр. Аха. Билэллэр. Тугу тыытыахха, тугу тыытыахха хөбүй, тугу сиэххэ хөбүй диэн билэллэр. Ону били киэһэлик картинка ген торт хасыҥы декорун бэлэмниир бириэмэбэр олох били картинка тобохторун саахар диэннэр олох иддэ бараллар олох араас быдьаабытынан иккитэ картинка оҥотторон турардаахпын игин олох били кыракый кыыһым олох кыра сылдьан билбэт буллаҕа дии тыытыма да диэн өйдөөбөт этэ ол онно кыра сылдьан олох минньигэс эрэ диэн сразу остуолга умнан кээстим даҕаны олох сразу бартын сиэн кэбиһэр туону хирэйэ барта краска буолан сылдьар этэ билигин буллаҕына дьэ өйдүүр маны ылыахха сөп дуо диэн ыйыталлар билигин Дьэ бу торпут номнуо бэлэм буолла мантайбытын доставкалыы барахай барахха Чэ, бу Диана бэйэҥ правалаах буолаҥҥын, бэйэҥ төһө баҕар заказтаргын атыылаһааччыларга илдьэн биэрэҕин. Аһаа, эрдэ саҕалыырбар правам суох буолан олох сордонор аҕай этим. Били көрдөһөр дьоммун, олох кэргэммин көрдөһөр этим, үлэтин быыһыгар кэлэн доставкалыыр этэ. Эрээри хороҕор буллаҕына били хайыыбын эһээбиттэн көрдөһөбүн, дьоннорбуттан көрдөһөбүн игин диэбит курдук этэ. Онтон билигин буоллаҕына хата хайаан 2022 сыллаахха. Праваҕа үөрэниэххэ наада эбит, хаһааҥҥы дылы маннык дьоннору кэтэһэн баран олоруохпунуй диэммин олох ыксааммын праваҕа үөрэммитим. Оннук же ровно хаҥа дьыл иннинэ правабын ылан баран хаҥа дьылга үөрэ-көтө бэйэм доставкалаабытым барытын. Онтон эйиэхэ төһө элбэх маннык хакаас киирэрий? Тортаргын күн аайы оҥороҕун да? Тортары заказ күн аайы баар аһа, аа-дьаа киирэр. Күн биир күҥҥэ заказ суох буоллаҕына, например, свободнай продажаҕа, свободнай атыыга биллэриигэ игин таһаарарбыт элбэх буолар. Иһин биир оччоҕуна күн аайы оҥоро сылдьаҕын. Күн аайы оҥоробут аһаа. Оннук эбит. Онтон биһиги бу барыс биэриибит тутулунан барыс эйиэхэ төһө киирэрий диэн ыйытыахпын баҕарабын. Барыс киирэр, киирэр аһаа. Онтон туох буолан били туох дииллэрий Иһин биир барыта туохха бизнеска барыта эргиллэ турар буолан бэйэҕэр оттон улаханнык көстүбэт диэбит курдук. Билигин өссө даҕаны эдэрдэрбит, кэргэммин кытары оннук же били хайдарбыт эрэ туһугар пока что үлэлиибит диэбит курдук. Онтон холобура бу торт оҥорор эйгэтигэр туох ыарахаттары көрсүөххэ эбэбитий? Онтон бастаан буллаҕына туох диэн. Били бастаан-астаан хаҕалыыргар, конечно, ыарахаттар элбэхтэр курдук, потому что били билэр дьонун суох, эн хайдах астыыргын билбэттэр диэбит курдук атыылаһар да дьонун аҕыйах буолар буллаҕа дии. Ону бастатан туран дьоннорун поддержкалаан, атыылаһан, отзыв суруйан, хайаан, били дьонноругар, аймахтарыгар, бэйэлэрин аймахтарыгар, табаарыстарыгар игин амсатаннар оннук уже элбэх киһи билэр буолан хаҕалаабыта. Онтон ол уже туохтарбын атыылаһааччыларбын игин булан бараммын потом уже туохха киирсибиппит социальнай контракка социальнай контракка киирсэрбитигэр эмиэ оттон билбэппит көрбөппүт элбэх ата буоллаҕа дии хайдах оҥоруохтаахпытый бу туох үлэ хайдах барыахтааҕый игин диэни билбэппитин барытын билэн көрөн испиппит онтон нестационарный торговый объект диэн баарын билэммит эмиэ ол ону үөрэтэн хайдах буолуохтааҕын хайдах ылыахпытын сөбүн билэммит онно киирсибиппит. Онтон ол онно киирсэммит эмиэ элбэх да элбэх ыарахаттардаах этэ. Сылаас холбонуута көрүллүбэт диэн эбит. Туоҕа туоҕа дииллэрий? Уотунан эрэ аҥардас олоруохтаах эбиккин, ону биһи эмиэ билбэххэбит. Маннык үчүгэй баҕайы барыстаах буолуоҕа дии санааммыт арыммыппыт. Эрээри бу кыһыннары аһар тымныыга иһин биир туох иһэ киоска иһэ тымныы баайы буолар эбит ол иһин кыайан үлэлээбэт үлэлээбэппит диэн быһаарынаммыт туохха ааспыт сыл Южныйга барыахха диэн буолбута. Онтон оччоҕуна эн бу опыттаах киһи буоларыҥ быһыытынан хаҥа хаҕалааччыларга тугу сүбэлиэҥ этэй? Хаҥа хаҕалааччыларга туох диэн сүбэлиэм этэ? Сатаммата даҕаны олох быраҕан кээһимэн. Һин биир бу торт оҥорорго ингредиент да элбэх барар, сыыһа да элбэх буолар, туоҕун өҥүн да хатанымыан сөп диэбит курдук бу оҥорбут тиэстэн даҕаны хатанымыан сөп. Ону эрээрэн илиигин үөрэтэн, бэйэн үөрэннэн, элбэҕи билэн астыыгын син биир. Уонна били олох туох эрэ хатаммата даҕаны тохтоон турбакка иннин диэки баран иһиэххэ наада эбит. Онтон инники былааннаргытыгар оччоҕуна эһиэхэ туох баарый? Биһи инники былааннарбыт элбэхтэр. Пока эдэрдэрбит диэбиппит Пока эдэр буоламмыт, туохпут былааммыт киэҥ өссө даҕаны туохтаахпыт билигин дальше цех туттар былааннаахпыт, туохпутун дьиэбит аттыгар туттар туттар туттуохпут диэн былааннанныбыт. Тоҕо диэтэр, били туох ити туохха центрга баар киоскабытыгар сылыттыы даҕаны, уу даҕаны тардааһына аһатаммат эбит диэн быһа билэммит туох диэн буолла лучше дьиэбит аттытыгар аҕаламмыт уоппутун оннук же тардынаммыт оннук цех оҥоруохха диэн буолбута ата ити былырыыҥҥы былааннарбыт баар этэ ону биһиэхэ били туохха маҕаһыыҥҥа турар миэстэ көрүллэ илик этэ буоллаҕа дии күһүөрү биирдэ билбит буоламмыт хайаабыппыт. Чэ, кэлэр сылга сылыйда даҕаны киоскабытын көһөрөммүт, дьиэбит аттытыгар оҥоруохпут диэн буолбута. Биһи минньигэстэртэн наар хакастыыбыт. Хас төрөөбүт күн буоллун, оҕолорбут төрөөбүт күннэригэр куруук хакастыыбыт. Хас тортарын барытын боруобалаабыппыт. Аны аҥардас торт эрэ буолбакка, меренговая диэн, клубника в шоколаде, туохтарын барытын боруобалаабыппыт. Аны наар аны биир сиргэ турбат, хайдан иһэр. Олох элбэх оҕолоох буоламмыт хас оҕобут төрөөбүт күннэригэр барыларыгар хакастыыбыт киниэхэ. Онно оҕолорум хаама сөбүлүүр тортара красный бархат. Вот онто киниэхэ куруук хайдарын баҕарабыт. Хайдан истин, үүнэн истин, на бары үчүгэйи баҕарабыт.